Mankulunkulu asekuphawu lesibuyisa sifuna kube njalo. Ngokushendo wavele zunegekeke siyabona lokho sikungabazi. Kuba khona isikhathi lapho sesingabaze khona singaboni kahle. Kuba khona isikhathi lapho sesifana khona abantwana bakaIsrael. Uma usuke eGibhithe uya lapha kuIsrael. Bayazi nawo baba umfundisi wethu. Moke welibhana amabili awapheli yakhona. Masuke eGibhithe kuIsrael aphela amabili. Indawo nayimpushana. Uma ukuhamba ngemoto mhlawumbe ukuhamba isonto kasishonyana noma zihamba kancane. Uma ukuhamba ngenyawo mhlawumbe ukuba inyanga noma inyanga embili bese kuyafika. Besuke eGibhithe beya kuIsrael. Kodwa bahamba iminyaka engama-40. Bahamba iminyaka engama-40 behamba indawo engangaka endawo empushana kwakwenze njani kwakwenziwa yini bangafika ephakameni ngoba ukuphakama kwabo indaba bahamba uNkulunkulu bagcina bengasamazi bagcina sebengabazi wakwathi mayeflathela uMose isikhashana esincane wagibela phezu entabeni ethunywe uNkulunkulu bathi mabesela abaphansi bathi uMose akekho basibebiza amakhosikazi abo sho njalo incwadi basibebiza amakhosikazi bagekani yonke into kini ecebezelayo namaringi enu namacicelo namabhengelelo konke okuhle bakulethe okuhle kuligolide base begcoba sokunqoba sokungaka base bathi ithone lathi ngaphela ithole abalihle base beye ngaphambi kwalo bathi wena kusukela namhlanje uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wesithole ngoba kumusesikhombe sethu uNkulunkulu nezwi nendlela zakhe futhi azaziwa sekoze kube njalo uNkulunkulu ukhuluma ngendlela eyiningi mangasho kokugcina abantu abahlala eNkosi uma eminye noma abele sambele ngiyayithanda indaba kaMbambo uShumalo walapha nasenhlangazi bamazi abaningi bakhe izindlu zeNkosi ephakameni Mbambo mayikhuluma indaba yokuphendula kwakhe uvezela umuntu nobani nobantu usheke indlela zakhe kuzazi kodwa nokwezo Ngithe indaba zeyifinyezo uMbambo wayigula mayesha eTinkosi uMbambo wayigula wayephathwa inhliziyo kodwa yayibuhlungu lenhliziyo yakhe engashaya yayishisa wayenesifo nje sakhe yedwa uthi yayishisa lenhliziyo ngendlela esimangaliso uthi ethi mase ngisukile uthi ngithatha ithawula ngiqhulise amanzi abandayo ngilibeke uthi wathi libona sibese sekuza nokushuma uthi ngoba hamba bonke odokotela uthi babuka odokotela bangilalise bathi hayi odokotela abanjalo ephezulu mabe bothi bayeshileka bathi hayi kulungile nazi into yala bakuphithanayo hamba usebenza ngasekhaya bafuna ufele ekhaya bengani uthi aseseshilekile uthi ngazihamba zonke indawo uthi lenhliziyo noma ngithi ngiyakodokotela abanginika noma banginika khona uthi ngangithi mangibuya ngithi ngathi ngiyalala uthi sisuke isiqumbu kodwa ngosebenza njani uthi abaye bangikhuleka ngenyanga bathi sibanimani lona nosibanimani uthi ngihambe ngiye kubo uthi ngothi ngiphe kwalezo zinto ngithi ngiyazisebenzisa ayikhona kwasho ukushumisa nokucabanga ngathi ngicabile zimanzi ingcabo bese kuyafika ubaye wangikhombisa inyanga uthe ngapha ngasencwadi mawe ngasebhulu uthi kwakhona nesitimela khona klase sihamba nonkosikazi sakho uthi safika sehle station la sishona phansi sasingena eThafeni uthi sasikhuphuka base besikhombisa niyothi emaniqeda leqhumana ngaleke neyifica lenyanga usahamba sayisafika khona usafika samfica umbhemo wabo ubhebenene sabo ukuthi namhlanje ufike impela station hawu yini kwenze njani na uthi sabekabeka uthi wasedawo lento kuphethe yize umoya uthi wasenika amakhadi bahamba nonkosikazi base bawafaka esikhwameni wayethoka yini uMbambo mina ngezinto mfushane uthi sasiphuma sasisenyuka sasishona phansi sasiyothi thwi kule ndawana yeThafa uthi sathi masathi thwi lapha kule ndawana yeThafa uthi kwasoqhamuka indoda lapha kude ifaka ijazi
uthi yeza le ndoda uthi asangayinaka ngathi siyahamba indlela saqhubeka uthi mangathi ngiyaphendwa ngiyabhala le ndoda iseduze futhi ihambe ngendlela le ndoda iyanhlanhlatha ifuna uzohlangana nathi uthi ngathatha inyawo ngahamba nenkosikazi asisheshe sasheshe uthi ngathi bathi ngiyaphela uma sithatha inyawo le ndoda ithatha inyawo iqinise kakhulu funa uzohlangana nathi uthi yeza le ndoda uthi yathi mayiseduze nase ngibona le ndoda iphethe esandleni iphethe imvubu uthi yathi mayifika kumina uthi ayizange sabuza uthi ayithele imvubu uthi ayithele imvubu uthi yangidilika ekhanda uthi uyazi yaphuma isizansi uthi yangidweba indoda yangidweba uthi ngazama ukugologoloza wabo ngihamba nenkosikazi uthi inkosikazi dikadikwa indoda phambi kwakhe ekhona ngiyazama ukutshela ngiyazabalaza ngiyagoloza uthi ayikhona uthi ngasuka nejuba lingabaleka uthi umbamba zibakhona ngiyikhathi enjalo ngisho njalo uma ngivuka le nkonzo ngathi khona into esiyikhuluma lapha nizele indaba yomuntu oyedwa umbamba wakho nje phamba nenkosikazi lona wayishiya inkosikazi naye yabaleka naye wayale bathi uma befika phezulu esiteshini sesitimela indoda isisuka ifimdika yazi yahamba kwaba nemithi lawo nesikhwama kasazi phela laphi koyimanje hawu sesestation hawu isikhwama siphethe isikhwama sishonile hawu kusho sithatha unkosikazi hawu yena unkosikazi uphi kwaye mayibona ngathi umkakhe akekho ngoba bambizwa yena uthiwa ngaqhamba unkosikazi ngesinye isikhathi ngithanda ukuyixoxa yonke wayekona ngesikhulu isineke uthi ngasuka lapho ngaya kubani ngasuka kukhona pheshe khona uthi kwathi ngelinye ilanga uthi ngathi mase ngitholile imithi sengilendeleza zokuhamba uthi ngathi mangisho esitolo seSulumane sengithenge izinkwa ngakho umbubhudlo sekukuhle nazi ikhwama zami la unkosikazi ngalolanga wayemshiyile ekhaya ngizofika lekuzomphilisa uthi kwaze ngiqhamuka indoda lapha nejazi uthi yeza indoda uthi yazi yakhuluma lutho yathi mayifika la uthi yafike yaxavula lesikhwama sami uthi ngathi mangithi wena wenzani ayangiphendula yangifulathela indoda yathi mayilapha yayisimvula uzipho yayisimthula wonke umuthi emgodini wezini uthi mbamba ngase ngiyakhona ngayobheka kodwa wenzani umuthi wami uthi ngathi bathi ngiyobheka ngafuna usunyafuza impethu uthi ngathi ngibuyele ekhaya ngasaphethe lutho kodwa ngikhuluma indaba yokuthi ushamba vele ezimini futhi indlela zakhe nekuyiqeda uzokwelapha inhliziyo zoyithina sehluleka uthi kodwa ilanga kwakumhlangano uthi kwakumgidi phesheya uthi kwagida intombi uthi ngase ngitatanyiswa la msengiyakhona lento yakhe ayinenkulu uthi sathi masifika khona uthi safika khona inkosi epromotation yayisembethe ijazi lawo lenkosi langa lamalanga uthi ehlele esihlalweni laphana kukhona itafula ibo kumgidi intombi zishamgidi ziyalela ishaya kancane ngesandla phezu kwetafula uthi kwathi makuphakathi nendawo uthi ayisingifikela lento uthi yangishaya uthi ngase ngiphendula sengibheka indoda yala kuduze akamfuthi angisize nakho ngifa uthi yasiphendula ndoda yesithi kimi buka nakho umgidi uthi mbamba ngathi umuntu ushuthi nalo muntu sihleli naye sibuka umgidi uphi umgidi awusho uthi yanyuka lento uthi yenyuka uthi yashisa inhliziyo uthi ngajuka ngamanzi ngathina sengelele ngohlangothi phansi uyashaya kancane inhliziyo ngabona ubuhlungu ke kuye enhliziyweni buyabulala futhi yashaya kancane inhliziyo yala ngohlangothi phansi kodwa uNkulunkulu amuzwa njani ngaphinda ngamqhwebo lo mnumzana hayibo nakho ngifa yasine ndoda ingane ngikutshelile ngithe ngoba nakho umgidi uthi mbaba ngase ngaqhutshula kakhulu amehlo manje ngoba angazi lo mnumzana ukuthi wayengeno yini kodwa ushembe sebenza ngendlela eyiningi uthi ngase ngiyazinikela uthi awusengihamba uthi manje ayilanga liyosho uthi ngisisuku inkosi ephakame uthi yayisiphakamisa isandla yayisithi inkosi ingusisi asithi amakhosazana uyingcwele
amen wengcwele athi mayithi ungcwele uthi isiyaqhuma inhliziyo thesaqhuma inhliziyo uthi ngezwe umuntu igazi ngamakhala uthi ngathi ngiyahamba emhlabeni uyaphendula uyasibheka uthi ngasinda nolanga amen wasindiswa ukukhuthula amehlo wasindiswa ukulalela ubuswa abanye abantu kwathiwa amen kose kusindela ushebe simazi kanjani wahlala umbamba ngaleyo mihla kasekho manje wahlala abantu umbamba ngaleyo mihla lazashintsha ibhanji laqoka inkosi inyanga yezulu lazashintsha ibhanji laqoka inkosi uthi ngalonkosazana phambi kulezi insuku kodwa ingathanjiswa nesifo esakiswa yokunye kodwa wasida ngamhla amakhoza lethi amen ingcwele ngoba uvele ezulwini nje inenye inkosi sekuphakameni abanyebo cela uNkulunkulu asephakame bamazi sheda umlomo wami angafika kabi inkosi kuwe ezulwini nabantwana bakho inkosi kabanakala siyabacela uNkulunkulu asephakame abaseyinhlungwini khona abafowethu nodadewethu abanye bakhona khona lapha kodwa lokuqala umhlangano abazi babhele kuwo baseyinhlungwini zesimangaliso siyabacela uNkulunkulu asephakame nobaba khumbule bakhona nobaba ugumede balapha ekhaya siyazimbona bakhona nobaba ugconza siyacela uNkulunkulu asephakame abakhumbula abantu bakhe ngoba indlela zakhe ayiqedwa Nkosi kusiniswe